النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على النور أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد مصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى مرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى آله وصحبه أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين فأهلا ومرحبا بكم fi hadzal liqa' al-mutajaddid. Perjumpaan kita program pada pukul 12 siang dengan kitab Tarikhul Khulafa. Lanjutan daripada pembicaraan yang telah kita bicarakan pada pertemuan kita yang telah lalu. Pada pertemuan kita yang telah lalu yang membicarakan tentang khutbah pertama yang disampaikan oleh Sayyiduna Al-Khalifatul Ula Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu taala anhu, dan dengan ungkapan ta'liq daripada Imam Malik, Imam Darul Hijrah, la yakunu ahadun imaman abadan illa ala hadza syarti. Tidak sepantasnya, tidak sepatutnya atau tidak boleh seseorang itu terpilih sebagai imam kecuali dengan syarat-syarat yang disebutkan. Satu, untuk menegakkan kebenaran, berpanduan kepada Al-Quran dan hadis. Kemudian yang kedua, untuk melenyapkan kezaliman dan juga kediktatoran. Yang lemah akan menjadi kuat dan yang kuat akan menjadi lemah. Agar bagaimana dengan seorang pemimpin yang diberikan amanah oleh rakyat mampu untuk mengambil hak-haknya orang-orang yang lemah daripada orang-orang yang kuat, dan juga bagaimana mampu untuk menundukkan orang-orang yang kuat, orang-orang yang zalim, untuk menyerahkan hak-haknya orang-orang yang lemah daripada mereka. Yang lemah itu harus ditolong, sementara yang zalim akan diambilkan hak-hak orang yang lemah daripada orang-orang yang menzaliminya. La yakunu ahadun imaman abadan illa ala hadza syarti wa akhraja Bashamin wa akhraja al-Hakim fi Mustadraki. Naam. Amin. Wa akhraja al-Hakim fi Mustadrakihi an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala lamma qabada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam irtajas Makkah fasami'a Abu Quhafah dzalika faqala ma hadha qalu qabada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala lamma qubida, riwayat daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu yang diriwayatkan oleh Al-Imam Jalaluddin Asyuti rahimahullah di dalam kitab Tarikhul Khulafa. A'adallahu alaina wa 'alal muslimina min barakatihi wa min barakatis shalihin ila yaumiddin. Amma ba'du, qala lamma qubida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam irtajjat, pada saat Nabi kita wafat, Mekah bergoncang. Irtijat di situ goncangan, taharrakat. Apakah kira-kira goncangan irtajat itu macam seperti gempa, atau irtajat itu maksudnya suasana huru hara dan juga dengan keadaan.
begitu informasi tentang Nabi kita meninggal dunia, lama tufiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suasana gemuruh, keadaan yang merisaukan itu di kalangan warga Mekah. Satu, itu ihtimal yang pertama. Ihtimal yang kedua, irtajat, artinya Mekah bergoncang, bukan seperti gempa. Kemarin kita sebut tentang ucapan daripada Imam Ibrahim Ibn Adham tentang sampai ke tahap mana kewalian daripada seorang wali. Jadi kata Allah, kalau dia berkata kepada gunung, bergeraklah, gunung itu akan bergerak. Perkara ini pernah berlaku dengan Sayyidina Rasulullah SAW saat ketika Nabi kita sedang di atas gunung Uhud. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar dengan Sayyidina Utsman, 4 orang. Baginda, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Umar. Masa Nabi kita sedang berada di puncak Uhud, mungkin itu kali yang pertama dalam sejarah kaum muslimin yang dengan mereka di Madinah ditimpa gempa. Gunung Uhud itu bergoncang, bergegar, bergegas, gitu. Nabi kita pijak, Nabi kita injak puncak gunung tadi itu. Qala sebut Uhud, usbut sabit, stabil kamu. Innama alaika nabiyyun wasiddiqun wasyahidan. Sebab yang sedang berada di puncakmu sekarang ini seorang nabi, seorang siddiq, dan juga dengan 2 orang syahid. Stabil. Itu gunung, gempa, goncangan, tidak perlu alat, tidak perlu teknologi. Ini kuasa Allah. Jadi kita kena bedakan yang namanya mukjizat kepada ulama, yang namanya karamat. Kalau dengan jin ifrit saja ternyata punya kehebatan, mampu untuk memindahkan istana Balkis hanya sesaat sebelum kamu bangun daripada tempat dudukmu. Kalau dengan setan saja mampu berpindah daripada tempat ke tempat sesuka hati. Setan nak pergi kemana, dengan siapa, dapat permit kah, dapat lepasan daripada polis kah, tak dapat, tetap saja dia boleh pergi. Setan lintas negeri tanpa permit, tanpa kebenaran, lintas negara, bukan negeri saja. Takkan dengan seorang kekasih Allah pada Allah berkehendak, Allah tidak boleh memberikan karamat yang seperti itu. Jadi kita tidak heran dengan kejadian yang berlaku, baik dengan ucapan daripada Al-Imam Ibrahim bin Adham, kalau dia berkata kepada gunung, seorang wali, goncanglah, gunung itu akan bergoncang. Atau dengan ucapan daripada Nabi kita sendiri. Kalau tak percaya dengan ucapan daripada seorang wali, takkan tak percaya juga dengan ucapan penyataan daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita bersabda, ayat yang dibaca oleh Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Ayatnya apa gairah? Ayatnya apa hasibtum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilaina la turja'un, sampai seterusnya sampai ke penghujung surah. Nabi kita yang kata, kalau itu dibaca kepada gunung, gunung itu boleh hancur atau boleh tergeser daripada tempatnya. Nah, jadi pada saat Nabi kita meninggal dunia berlaku irtijaj, artinya gerakan, getaran kuat, bergegar gunung kota Mekah pada saat ketika itu antara 2 keadaan. Seperti yang Abi katakan tadi, yaitu suasana keadaan masyarakat yang terperanjat, terkejut dengan menerima berita Nabi kita telah meninggal dunia, ataupun juga itu memang goncangan daripada gunung pegunungannya. Qala fasami'a Abu Quhafah dzalik, maka Abu Quhafah orang tua kepada Sayyidina Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu mendengar tentang goncangan atau tentang huru-hara rusuh tadi itu. Faqala ma hadza, ini apa di goncangan atau apa di huru-hara? Ma hadza? Qalu, mereka pun informasikan, qubida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah meninggal baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala amrun jalal, ay amrun kabir. Itu satu perkara besar. Kalau dengan kematian seorang yang mulia saja, Nabi kita bersabda, thulmatun la tusad. Nabi kita ibaratkan mautul alimi, kematian seorang alim itu merupakan bolongan, lubang yang tak dapat ditutup. Bagaimana kira-kira kalau yang meninggal itu bukan seorang alim? Yang meninggal adalah salah seorang daripada kekasih Allah, Rasulillah, Rasul Allah, Sayyidul Awwalina wal Akhirin, amrun jalalun.
Faman qama bil amri ba'dahu, tapi siapa yang mengambil alih untuk pemerintahan atau siapa yang mengambil alih untuk menstabilkan mengurus urusan umat dan negara. Faman qama ba'dahu bil amri qalu bunuk. Jadi kata mereka putra sempeanlah Sayyidina Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu ta'ala qala bunuk. Qalu fal radiyat bidzalika banu Abdi Manaf wa Banu Mughirah. Itu yang paling merisaukan. Tapi macam mana? Dua dinasti, dua kekumpulan, dua kabilah besar, satu dengan Bani Abdi Manaf, itu daripada Quraisy, wa Bani Mughirah. Qalu na'am. Apakah dua kumpulan yang terbesar tadi itu restu, ridha, juga ikut menyokong, ikut melantik? Jadi macam mana? Ini memang, jadi siapa yang terpilih setelahnya sebagai Perdana Menteri? Itu daripada parti PS. UMNO dengan PAS akur tak? Akur semuanya. Begitu. Kena banget, Masya Allah. Kena betul nih. Betul kan? Tepat tuh misalnya, tak tepat. Sebab PS baru je. Jadi kursi pun dapat 7 atau 8 pada saat ketika. 6 je kok. 6 atau 7. 6 atau 7 dapat kursi. Cuma Tun boleh naik jadi Perdana Menteri. Atas sokongan daripada PAS dan UMNO. Tuh macam tuh ceritanya. Jadi ini sangat menentukan. Sebab itu jumlah bilangan yang terlalu banyak. Ya ima dengan PAS-nya ataupun juga dengan UMNO-nya. Mungkin sekarang bukan PAS ya, DP lebih kurang banyaknya. Tapi kira membaca sini aja. Pening-pening kepala. Jadi Sayyidina Abu Quhafah ini adalah orang tua kepada Sayyidina Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu, dikatakan orang yang pertama yang anaknya memerintah sebagai khalifah sedangkan orang tuanya masih hidup adalah Sayyidina Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu ta'ala. Sayyidina Umar jadi khalifah, orang tua sudah meninggal. Sayyidina Utsman seperti itu, Sayyidina Ali juga seperti itu. Dari 4 khulafaur rasyidun, seorang khalifah yang memerintah terpilih sebagai khalifah sedangkan dengan orang tua beliau masih hidup adalah Sayyidina Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Man qama ba'dahu qalu bunuh. Jadi bagi beliau tidak terlalu kaget sangat kalau putra beliau yang dipilih untuk menjadi khalifah. Jadi tak ada pertanyaan layakkah, bolehkah? Tak begitu pertanyaannya. Sebab beliau yang paling layak dan juga yang paling boleh. Beliau jelas sebagai seorang bapa lebih mengetahui tentang kemampuan daripada anak. Yang paling beliau inginkan tahu apakah dua kabilah, satu Banu Abdi Manaf, dinasti daripada Abdi Manaf, dan juga Al-Mughirah, apakah mereka akur? Qalu na'am. Qala la wadi'a lima rafa'ta wa la rafi'a lima wada'ta. Itu kita jadikan sebagai slogan. Sama dengan la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita. Lain. La mu'tiya lima mana'ta wa la mani'a lima a'taita. La mu'ti, tak ada yang mampu untuk memberi atas satu benda yang Allah larang, dan tidak ada yang mampu untuk melarang pada saat ketika satu itu akan Allah bagi. Kalau memang rezeki kita enggak usah pening, akan sampai kepada kita. Masya Allah, tabarakallah, ini lu baca-baca, lu baca-baca, tu baca-baca. Tahu-tahunya enggak pernah baca yang dapat. Astagfirullahaladzim. Cuma boleh begitu? Itulah dia makna daripada laman alima ataita. Tidak ada pencegah atas satu pemberian yang kau beri, dan tidak ada pemberi atas cegahan yang kau cegah. Artinya kalau memang Allah dah halang, ada dalam bahasa hadis itu tentang qada dan qadar. Jadi tentang qada dan qadar juga seperti itu. Allah ada, ingat hadisnya, hadis tentang takdir. Maksudnya kalau memang akan Allah timpakan kepada seseorang, macam mana pun cara dia tidak boleh mengelak. Dan apabila seseorang itu akan terelak daripada seseorang, macam mana pun dia tidak akan menimpa. Ingat tentang qada dan qadar. Qada dan qadar. Antumina bil qadari khairihi wa syarrih. Antumina bil qadari, dan diantara daripada arkanul iman, beriman dengan qadar dan qadar, baik dan buruknya itulah daripada Allah Jalla Jalaluh. La mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima manata. Perkataan daripada Sayyidina Abu Bakar, la wadi'a, tidak ada satu leluasa kekuatan untuk meletakkan yang kau angkat,
dan tidak ada yang mengangkat atas segala sesuatu yang diletakkan oleh Allah Jalla Jalaluh. Tujuan nak menghinakan, sekat, dihalang, perli, dicerca, supaya nama orang tadi itu lusuh. Yang pertama lenyap, yang kedua hilang daripada sokongan dan dukungan daripada orang ramai itu, daripada masyarakat. Sehingga diperli melulu, dituhmah, dipitnah, dicerca, caci maki. Tapi orang tadi itu daripada kumpulan yang memang Allah nakkan rif'ah, kenaikan kepadanya. Semakin dicerca, semakin dipitnah, semakin populer dia. Kita tujuan supaya orang jangan minta lagi dengan orang tuh. Kita tuh bodoh, itu kurang asam, kurang garam. Macam-macam lah kata-kata sumpah daripada masyarakat dan juga daripada orang-orang yang berilmu. Dipitnah pas segala macam. Tapi dibalik daripada fitnah tadi itu, tambah semakin populer dia. Masya Allah, tabarakallah. Ada juga yang sebaliknya, masuk akhbar untuk mendapatkan populariti. Masuk akhbar, nama bagian depan, sumbangan derma, salat, bangun masjid, bangun gereja juga pada masa yang sama, bangun kuil, pokok campur semuanya dengan harapan agar nama akan naik. Nanti dapat sokongan lebih banyak, turun sokongannya. Astagfirullahaladzim. Ini prinsip nih, prinsip. Jadi imaniat kita dengan yang seperti ini, keimanan, kepercayaan kita dengan prinsip atau juga dengan slogan yang seperti ini, la wadi'a wada'a, letakkan, la wadi'a, tidak ada yang meletakkan seseorang yang Allah nak angkat martabatnya, dan tidak akan terangkat martabat seseorang yang Allah nak akan letakkan kedudukannya. Jadi mungkin barangkali maksud daripada Sayyidina Abu Quhafa pada saat ketika itu, sebab yang bagaimanapun Sayyidina Abu Bakar yang walaupun daripada Quraisy, tapi dari sudut persaingan tidak akan mampu untuk bersaing, atau mungkin dari sudut persaingan mereka ini masih di bawah lagi daripada Banu Mughirah dengan Banu Abdi Manaf. Jadi ya seperti partai tadi susah sangat. PS menang pada beberapa waktu yang lalu. Padahal kalau dari sudut sokongan kepada 2 parti, 3 parti yang terbesar. Tapi bagaimana PS boleh naik? Dengan kita pada masa adakan pemilihan, dari sudut pertama daripada 3 buah negeri, dia daripada Perlis. Sementara calon yang kedua daripada Selangor lah yang besar, ya kan? Selangor paling besar kan? Dari jumlah bilangan penduduk mana yang lebih ramai? Selangor lah, Selangor besar, Perlis apa? Batu, Pahang dengan Perak mana besar? Pahang. Oke, 3 calon daripada 3 orang. 1 daripada Pahang, yang kedua daripada Perlis, yang ketiga daripada Selangor. Macam mananya daripada Selangor dan Pahang tadi itu, dengan jumlah bilangan rakyat dan penduduk yang begitu banyak, yang begitu ramai, ternyata kalah dengan calon daripada Perlis. Ini pemilihan menteri besar Selangor. Jadi daripada Sultan Selangor open saja, tak kisah. Jadi untuk pemilihan menteri besar di sana, beliau tidak mensyaratkan harus daripada orang KL, tak mesti daripada Selangor. InsyaAllah tabarakallah. Jadi daripada 3 calon tadi itu, justru ramai daripada Selangor, ramai juga daripada Pahang yang menyokong calon daripada Perlis. Untuk apa bahasanya? La wadi'a lima rafa'ta. Tak ada yang mampu untuk menondokkan, merendahkan yang kau angkat, dan tidak akan ada yang terangkat, tidak ada kemampuan untuk mengangkat kepada yang nak Allah turunkan, yang Allah nak letakkan keadaan atau dengan dirinya. La wadi'a lima rafa'ta wa la rafi'a lima wada'ta. Wa akhrajal Waqidi. Naam. Bismillah. Amin.
يوم الاثنين لا 12 ليلة خلت من ربيع الأول. Qala, ingat dah yang tadi tu. Dia ingat dah tentang takdir tadi tu. Jadi tadi habis sebut rukun Islam, rukun iman yang keenam adalah takdir, qadar dan qadar. Wa'lam. Dah, sambung. Wa'lam. Anna ma asabaka lam yakun liyukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun yusibak. Wa'lam, dan ketahuilah, anna ma asabaka, benda yang akan menimpa kamu, lam yakun liyukhti'ak, itu tidak akan mungkin luput daripada kamu. Kalau sudah Allah tentukan seseorang itu akan bankrupt, sakit, akan dizalim, akan ditipu, itu tidak akan mungkin dia akan terelak daripada ketentuan itu. Anna ma asabaka, suatu benda akan menimpamu, lam yakun liyukhti'ak, tidak akan mungkin terlepas, terkeliru daripadamu. Wa ma akhta'aka, dan sesuatu yang terluput dan terlepas daripada kamu, lam yakun liyusibak, dia tidak akan mungkin menimpamu. Nah, jadi misal saja itu dalam latihan memanah atau dalam sirkus Bapak, tapi kurang kami sebut sirkus lah, tak usah dirubah-rubah bahasanya. Yang main pisau tuh, itu memang udah ini betul kan? Itu kalau terselap sedikitnya kena hidung, mampu. Ini bukan main belon, ini pisau beneran, dua lagi, kali apa dua? Atas dua sini, pas tangannya begitu antara dua ketiak. Itu kaidahnya juga seperti itu. Annama akhta'ak, yang kalau takdirnya akan luput, tidak akan mungkin kena. Yang takdirnya kena, tidak akan mungkin luput. Jadi kita sudah 3 slogan. La mani alima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta, la wadi'a lima rafa'ta, wa la rafi'a lima wada'ta. Annama akhta'a lakam yakun liyusibak, wa annama asabaka lam yakun liyukhti'ak. Qala, hadis riwayat daripada Al-Waqidi, Ana Abu Bakrin bui'a, Sayyidina Abu Bakar dibaiat pada hari Nabi kita wafat. Yauma qubida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu pada hari Senin. Nabi kita dilahirkan pada hari Senin, hijrah pada hari Senin, peristiwa Isra Mi'raj pada hari Senin, sampai kemana pada hari Senin, meninggal dunia pun juga pada hari Senin. Yaumul Isnain, hari inilah. Semalam. Lepas kuarantin hari Senin. Bisnata asyrata lailatan, pada 12 hari berlangsung, jadi pada bulan Rabiul Awal. Sanata ihda asyrata minal hijrati, pada tahun ke-11 daripada hijrah. Maksudnya menjelang Muharram, Safar, Rabiul Awal, menjelang 2 bulan 12 hari daripada tahun ke-11. Wa akhraja Tabrani, na'am. Qala, riwayat daripada Imam Tabrani daripada Sayyidina Abdullah ibni Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, bahwasanya Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu tidak pernah duduk atas mimbar baginda sampai beliau mati. Dan juga dengan Sayyidina Umar tidak pernah duduk di majlis Sayyidina Abi Bakrin sampai beliau meninggal dunia. Macam tu juga dengan Sayyidina Utsman tidak pernah duduk pada majlis Sayyidina Umar itu sampai Sayyidina Umar meninggal dunia. Sampai beliau, Sayyidina Utsman meninggal dunia. Lam yajlis
Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu taala anhu fi majlisi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam alal mimbar. Jadi kalau perasan pernah ke Kelantan? Hah, tak pernah? Kelantan tak pernah? La ilaha illallah. Pernah? Faiz, pernah? Pernah sampai ke Masjid Muhammadi? Belum. Katanya yang pertama naik khutbah atau yang pertama menggunakan mimbar Masjid Muhammadi itulah Tuan Guru Tok Kenali. Tinggi mimbar itu diantara daripada mimbar yang tertinggi. Untuk di Kelantan lah. Kan kalau mimbar-mimbar yang biasa itu cuma 1, 2, 3 duduk. Ada juga mimbar yang masuk daripada belakang, terus ada yang bergantung, bercakuk macam itu. Ada juga mimbar yang macam itu. Bukan mimbar yang begitu, mimbar yang tangga nih. Jadi pernah dikatakan tak dengan dokter siapa khutbah di masjid itu, di tempat berdirinya Tuan Guru Tok Kenali gemetaran. Jadi tidak stabil dalam penyampaian khutbah yang disampaikan pada hari Jumat itu. Makanya khatib-khatib yang sekarang ini semuanya khutbah di bawah. Maksudnya tak naik ke atas yang tempat beliau berdiri pada masa itu. Jadi hadis yang diriwayatkan di sini agak beza dengan hadis-hadis yang pernah kita dengar. Dan di sini disebutkan sepanjang Sayyidina Abu Bakar memerintah tidak pernah berdiri, lam yajlis, tidak pernah duduk. Tidak pernah duduk, bukan berdiri. Tidak pernah duduk pada tempat Nabi kita duduk. Mimbar Nabi kita terdiri daripada 3 tingkat. 1, 2, 3. Nabi kita pada tingkat yang ketiga berdiri. Nabi kita pada tingkat yang ketiga diri. 1, yang mana 1 ke situ kah? 1, 2, 3. Berarti berdiri di tingkat yang kedua, duduk pada tingkat yang ketiga, ya kan? Okey. Itu Sayyidina Rasulullah SAW. Sayyidina Abu Bakar di tempat Nabi kita meletakkan kaki, di situ beliau duduk. Sayyidina Utsman, Sayyidina Umar duduk di tempat Sayyidina Abu Bakar meletakkan kaki, sedangkan dengan Sayyidina Utsman duduk di tempat Sayyidina Umar meletakkan kaki. Nabi kita naik 1, 2, 3 duduk. Sayyidina Abu Bakar 1, 2 duduk. Sayyidina Umar 1, 2 duduk. Sayyidina Utsman habis, tak ada satu lagi. Habis dah. Nah, jadi riwayat yang di sini antara 3 khalifah setelah Nabi kita wafat, kalau dengan Sayyidina Abu Bakar tidak pernah duduk di tempat Nabi kita duduk, justru dengan Sayyidina Umar tidak pernah duduk di tempat Sayyidina Abu Bakar duduk, dan dengan Sayyidina Utsman tidak duduk di tempat Sayyidina Umar duduk. Ini riwayat kita di sini. Riwayat yang kita selalu dengar pada zaman Khalifah Utsman bin Affan radhiyallahu taala anhu, kalau seandainya dengan beliau nak duduk pada tempat berpijatnya kedua kaki Sayyidina Umar, berarti sudah tak ada yang dipanjat, kan? Tak ada yang dipanjat. Maka dari mengatakan beliau pun langsung naik ke tangga yang ketiga, duduk pada tempat Nabi kita duduk. Jadi yang ada perbezaan di sini hanya dengan Sayyidina Utsman. Ada yang mengatakan Sayyidina Utsman langsung naik ke tangga ketiga di tempat Nabi kita duduk. Riwayat yang di sini Sayyidina Utsman juga tidak pernah duduk di tempat Sayyidina Umar duduk. Pendapat yang mengatakan bahwa Sayyidina Utsman kembali ke tempat Nabi kita duduk itu adalah tasyri'an. Itu ingin menjelaskan tentang hukum yang sebenarnya. Jadi tidak ada larangan. Sementara dengan 2 orang sahabat yang pertama yang tidak pernah duduk di tempat baginda Nabi, dan Sayyidina Umar tidak pernah duduk di tempat Sayyidina Abu Bakar, itu ta'adduban, min babil ta'addub, min babil adab. Yang tadi min babil adab, yang ini min babil asyara'. Yang ini dari sudut hukum, yang tadi itu daripada sudut adab. Tapi kalau seandainya riwayat yang di sini yang lebih asah,
itu dengan Sayyidina Utsman yang tidak pernah duduk di tempat Sayyidina Umar duduk, itu lebih membanggakan lagi. Jadi yang walaupun sama-sama jabatan, yang walaupun sama-sama kedudukan, tapi karena mengingat terpilihnya mereka sebagai khalifah, atau juga terpilihnya mereka sebagai pemimpin negara, kalau dengan bahasa negara, itu karena atas afdaliyah, atas kemuliaan, dan juga atas manaqib yang mereka miliki. Jadi kalau kita nak membanding-bandingkan pun juga dengan perbandingannya, ulama sepakat mengatakan seafdal makhluk setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah Sayyidina Abu Bakar, kemudian Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Walam yajlis Utsmanu fi majlisi Umar radhiyallahu ta'ala hatta laqi Allah, sampai belum meninggal dunia. Kita sekarang masalah tabarata tawadab di kadang-kadang tempat duduk syekh, tempat duduk ulama besar kita baru saja dipilih menjadi ustaz atau juga dipilih dilantik untuk menjadi imam, dan langsung semua tempat-tempat mulia yang pernah ditempati oleh masyayikh kibar dahulu itu sudah dia tempati. Faslun bima waqa fi khilafati, bab yang menyatakan tentang kejadian-kejadian yang berlaku pada masa pemerintahan Sayyidina Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Naam. Al-Muqaddasah, Nabiullah Ibrahim, Nabiullah Yusuf, Nabiullah Yaqub, itu semuanya terkumpul di Baitul Maqdis. Sementara orang Arab yang dengan pengikut agama dua terbesar dahulu pun, Yahudi dengan Nasrani, tidak menyangka yang dengan Nabi akhir zaman itu daripada orang Arab. Itu yang pertama. Kemudian di mana? Di Mekah, tempat yang terpencil. Mekah yang merupakan tempat yang pada waktu Nabiullah Ibrahim meletakkan putra beliau Ismail dengan Sayyidatuna Hajar, itu pernyataan yang beliau nyatakan apa saja? Biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Tapi yang walaupun seperti itu, kecil-kecilnya tempat tersebut kalau dibandingkan dengan Kufah dan Basrah, dibandingkan dengan seumpama rehlah Mamlakatu Sabah, kerajaan Parsi, kerajaan Romawi, tak ada apa-apanya Mekah. Tapi Mekah yang kecil tadi itu jadi tumpuan masyarakat, jadi tumpuan orang untuk melaksanakan ibadah haji. Itu yang menyebabkan dengan Abrah jadi cemburu. Tempat itu kecil, Ka'bah besar apa, sebesar apa kurangnya. Dibikinkan Ka'bah yang sama, lebih megah, lebih mewah, lebih bagus, lebih cantik, tapi tak ada pun yang pergi pelaksana haji ke situ. Itu kan nih, karena ada di antara daripada entah tu orang Mekah, tak tahulah siapa manusia degil yang berak di Ka'bahnya Abraha tuh. Itu yang Abraha buat jadi marah, atau dari mana Nabi dapat cerita itu atau dapat itu dah lupa dah. Karena Ka'bah orang diberakin, siapa yang tidak marah? Marah Abraha, antar pasukan tentara bergajah. Nah, itu pada peristiwa Al-Fil. Jadi dengan Al-Ka'batul Musyarrafah yang walaupun kalau kita tengok gambar-gambar lama itu rekayasa saja sebenarnya. Gambar yang sekarang pasti, gambar sebelumnya tahun 60-an pasti insyaallah, tahun 20-an insyaallah pasti. Tapi ada tahun yang sebelumnya, corak bentuk seperti apa? Ya ada bentuk tanah, lingkaran tanah. Ada kan jenjang begitu bangunan yang dibangun oleh Nabiullah Adam, berikutnya dengan Nabiullah Ibrahim, berikutnya. Nah, itu cuma rekayasa. Siapa yang ada kamera pada waktu itu? Handphone baru zaman kita sekarang saja. Jadi direkayasa Al-Ka'batul Musyarrafah pada zaman Nabiullah Adam, sebelumnya di zaman para malaikat, dan juga lanjut dengan zaman Nabiullah Ibrahim alaihissalam sampai pada zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang walaupun sesederhana itu bangunannya, tapi mendapatkan tumpuan manusia yang berdatangan daripada sana sini untuk melaksanakan ibadah haji. Yaqul ma waqa fi khilafatihi walati waqa fi ayami minal umuril kibar, kasih bagi Nabi, anak kepada kekasih baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah. Jadi setelah Sayyidina Abu Bakar memerintah, ini diantara daripada kejutan. Memang kebanyakannya dari beliau kejutan. Terpilih beliau sebagai khalifah, suatu kejutan. Nabi kita meninggal dunia, suatu kejutan. Sampai mereka bingung, nak dikuburkan di mana? Terus sebagian bawa ke Baitul Maqdis, sebab itu kuburan para nabi-nabi dan rasul. Kata sebagian kita hantar ke Mekah, karena Nabi kita kelahiran Mekah.
Kata sebagian kita kuburkan di Baqi, sebab di situ saudara beliau Sayyidina Utsman bin Maz'un, sahabat-sahabat Nabi sebelumnya pun juga berkubur di sana. Kata Sayyidina Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, "Ma min nabiyyin illa wa yukbaru fi mawdi'i mautih." Mana hadis? Tidak ada daripada seorang nabi yang wafat melainkan akan dikuburkan di tempat meninggalnya, dikorek, digali lubang di rumah Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha, di mana baginda Nabi mata baina sahari wa nahri. Baginda Nabi meninggal atas pangkuanku, antara asuhanku dengan tengkuk atau dengan bawah leherku. Jadi berbantal paha Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha. Jadi dikuburkan di rumah beliau. Khair. Itu kejutan yang pertama. Kejutan yang kedua tentang terpilihnya Sayyidina Abu Bakar untuk menjadi khalifah. Jangankan orang ramai, Pak beliau saja seperti macam tak percaya. Percaya anak layak untuk jadi khalifah. Tapi kira-kira itu dengan dua kabilah besar, Bani Mughirah yang pertama dengan Bani Abdi Manaf. Apakah dua kumpulan terbesar itu mau restu untuk memilih anakku sebagai khalifah? Qalu na'am. Jika sampai terkatakan tak ada yang mampu untuk menaikkan yang Allah rendahkan, dan tidak ada yang mampu untuk merendahkan yang Allah naikkan. Itu ungkapan kata-kata daripada Abi Quhafah radhiyallahu ta'ala anhu. Kejutan yang selanjutnya, setelah beliau memerintah, minta dibetulkan. Ya ayuhanas a'inuni, bela dan tolonglah aku. Kalau kalian tengok ada kepincangan, kebengkokan daripada aku, maka luruskanlah aku. Qala, itu juga merupakan satu perkara aneh. Dengan pemerintah minta dibetulin sama rakyat. Ya, pemerintah yang mana? Nah, ada orang bilang kalau minta dibetulin mendingan turun dari sekarang. Mundur jalan kalau rasa tak sanggup. Gitu kan ucapan daripada rakyat. Tak ada kalau seandainya kerajaan oke, lah, tolonglah kami. Tapi kalau pada tuh kerajaan sudah tak becos, sebelum sambungannya, ya turunlah kamu. Itu kan? Yang ini dah minta dibetulin, minta dibenarkan. Ungkapan macam juga daripada Sayyidina Umar. Idza ra'aitum, jadi kata mereka, wa idza ra'ainaka fika wijajan, wa idza ra'aina fika wijajan, kalau kami tengok ada kebengkokan daripada kamu, laqawamnahu bisuyufina, kami akan luruskan dengan pedang-pedang. Dihunuskan pedang di depan Sayyidina Umar. Sayyidina Wasrono aja dengar. Sebab kita bangga punya orang-orang berani seperti itu. Jadi bukan jenis yang nggih mana sami'na wa ta'na, nggih sami'na wa ta'na. Ya bos, ya bos, ya bos. Tidak ada yang salah pun ya juga. Kita tidak ingin muncul individu-individu yang seperti itu. Maka dengan Sayyidina Umar tidak menyekat. Dia begini. Teori ini insya Allah tidak salah atau tidak akan lari. Jadi kalau pada saat ketika kita tengok ada bakat anak kita, nampak dia jenius, itu segala satu inisiatif daripada dia, itu jangan kita tangkal. Jangan kita, apa itu, udah bu ya lah, usah lah. Bah, saya mau azan. Azan lah. Kapan kamu bakalan terpilih jadi muadzin? Kadang-kadang dia bergaya macam seperti paknya dia, bapak dia khatib, dia pun juga nak khutbah. Langsung kita tangkal, apa kecil lagi masih ingusan, mau khutbah apa? Ilmu nggak ada, maklumat nggak ada. Itu nanti anak tuh tidak akan berhasil. Jadi bakat yang ada tuh dikembangkan. Macam seperti itu. Insyaallah dia akan berkembang sehingga akan menjadi orang besar. Nah, begitulah juga kita dengan rakyat. Agar bagaimana dengan kita dengan orang ramai, terjalin hubungan yang harmonis, hubungan yang harmoni antara kita dengan mereka, maka kita terbuka. Tapi bukan terbuka hanya setakat ditampung saja, tidak. Yang bagus kita terima dan kita amalkan, kita laksanakan. Jangan mentang-mentang aku terus. Yang walaupun kita atasan, tapi tetap kita dengarin, tetap kita dengar masukan-masukan, nasihat, teguran, bimbingan daripada rakyat atau daripada bawahan. Itu insya Allah syarikat itu akan maju, perusahaan itu akan berkembang,
Pemerintahan itu macam seperti pemerintahan Sayyidina Umar, Sayyidina Muawiyah 60 tahun, 40 tahun. Yang paling lama memerintah sejak daripada menjadi menteri sampai menjadi khalifah adalah Sayyidina Muawiyah. Kenapa? Punya sifat terbuka. Masukan-masukan daripada rakyat sampai pada waktu atas mimbar pun ditegur oleh mereka, tetap beliau sami'na. Tetap beliau berterima kasih kepada yang menegur tadi itu. Sayyidina Umar juga punya sifat yang sama. Sayyidina Umar pada waktu ditegur oleh salah seorang perempuan maji tua. Ada lagi kemarin maji tua umur 62 tahun jadi cantik kena di make up. Jangan percaya. Kemarin kan? Habis itu kemarin enggak? Belum pernah. Tak payah. Di perempuan tu usia 61 atau 62 tahun. Punya cucu 8. Terus pergi ke salon kecantikan, disolek, di make up. Cara awal-awal dia make up tu, ya Allah, ni bakalan akan jadi seperti apa? Tebal sungguh. Cat sini, kening memang sudah tak ada kening, bukan kena dikikis, memang sudah kena ketuaan. Muka dah keriput, semuanya. Pendek kata, memang kamu tak akan boleh katakan perempuan tu pada masa usia 30-an, 20-an tahun, karena dengan struktur muka yang sudah berubah. Semuanya sudah keriput. Memang tua, wajar kalau udah punya cucu 8 orang. Disolek, cat, tampal, macam-macam jenis makeup. Kemudian dipasangkan kening palsu, kemudian dipasangkan bulu mata palsu atas bawah, kemudian diletakkan lagi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Setelah di makeup lengkap, nih merah-merahan di sini juga merah. Kemudian tadi apa lagi, cat. Saya habis pun cat aja lah, senang. Dicat lagi, tebal, makeupnya tebal sekali. Sampai kepada tahap bincu, lipstick ada dalam berapa lapis, lepas disapu, dirias. Masya Allah, macam pada masa usia pengantin 20-an tahun. Dipasangkan busana pengantin tuh, pakaian pengantin, letak mahkota, gambar kamu tak jam. Itu adalah makcik berusia lebih daripada 60 tahun. Jadi kalau seandainya misalnya ada calon seperti itu, kita suruh memilih salah satunya, jangan-jangan kita bisa terpilih dengan makcik tua tadi itu. Itu solekan dunia yang memperangkap dan juga yang menipu. Oke, kembali. Jadi kembali kepada tentang kejadian-kejadian besar di zaman Sayyidina Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu taala anhu, yang mempunyai sifat seperti sifat Sayyidina Umar sebelumnya, minta dibetulkan, beliau juga minta dibantu dan juga minta dibetulkan. Tanfidz Jaisi Usama, tadi apa yang Abina sebut, pada waktu terjalin hubungan baik antara atasan dengan bawahan. Satu, kita terasa aman. Yang kedua, pemerintahan kita jadi bagus. Kenapa? Karena kita menerima masukan daripada rakyat. Laisa dzalika min haqqika ya Umaru. Itu bukan hak nyawa untuk buat peraturan seperti itu. Diprotes siapa? Bukan alang-alang tanggung, manusia yang ditakutin sama syaitan. Di khalayak orang ramai, bukan berdua-duaan. Dipermalukan sungguh. Kamu tidak punya wewenang untuk berbuat seperti itu. Membatasi hak mahar kaum perempuan. Sayyidina Umar, masyaallah tabarakallah, setelah mendengar firman Allah yang berbunyi, beliau mempunyai sifat karena waqafan indal haq, senantiasa selalu terhenti dalam mempertahankan kebenaran, terhenti dengan kebenaran. Kalau kebenaran itu dengan rakyat jelata, dengan perempuan tua sekalipun, beliau akan terima daripada sesiapa saja. Sampai mengatakan di hal orang ramai, kalau kita kan pada waktu itu senyap, yalah tak payahlah, ngaku malulah kalau ngaku tersalah. Kita pemimpin, ada pingat-pingat di sini, tanda jasa, terus ngaku salah, malu, diamlah. Walaupun salah juga, diam. Si Nauman mengaku tengah orang ramai, qala asabatil mar'atu wa akhta'a Umar. Betul apa yang makcik katakan itu dan salah apa yang saya ucapkan. Itu siapa? Yang gentleman. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi sudah terkumpul beberapa perkara besar. Pertama dengan wafat baginda Nabi. Yang kedua terpilihnya Sayyidina Abu Bakar sebagai khalifah. Ketiga, setelah dilantik, suasana huru-hara yang tidak stabil seperti itu. Ada dengan sebagian buat ribut-ribut katanya tak mau keluarkan zakat.
Ada dengan sebagian ribut. Katanya keluar daripada Islam. Itu sebagian kecil, bukan kebanyakan. Seperti Syiah katakan semuanya, tidak ada. Hanya beberapa kabilah Arab saja yang baru masuk Islam, yang setelah mendengar berita Nabi kita wafat, mereka murtad. Begitu juga hanya sebagian kecil saja yang tidak mau mengeluarkan zakat. Kalau dalam huru-hara seperti itu, pasukan Sayyidina Usama bin Zaid telah dilantik oleh Nabi kita sendiri. Jadi pasukan ini disediakan dan diberangkatkan untuk melawan pasukan Romawi, pasukan Rum, yang menjadi panglima perangnya adalah Sayyidina Usama bin Zaid, hibbu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ibni hibbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi setelah Sayyidina Abu Bakar buat keputusan, yang pertama saya akan berangkatkan pasukan Usama, semuanya pada protes. Artinya Sayyidina Umar, ini keadaan tidak stabil. Masyarakat dalaman saja goyang. Terus nak buat pemerintahan baru. Nah, antar pasukan. Pasukan yang ada pun tak cukup sekarang ini. Terus nak antar pasukan perang lagi. Nanti akan jadi seperti apa kota Madinah? Dengan tegasnya itu Sayyidina Abu Bakar cakap kepada Sayyidina Umar, akhwarun ba'da Islam. Jadi pengecut kawan ni setelah Islam. Berani zaman jahiliyah. Sikit bunuh. Penggalkan. Lepas masuk Islam jadi pengecut. Sayyidina Umar diomongin begitu. Tapi cakap apa? Coba kalau dengan yang lain. Dengan yang lain pun kalau benar Sayyidina Umar tetap patuh. Itu hebatnya Sayyidina Umar. Mau menerima kebenaran daripada siapa saja. Elok sifat itu ada juga dengan kita. Terima kebenaran daripada manapun sumbernya. Buang ego, buang angko, buang jawatan, buang pingat, buang tata, buang harta, buang pengaruh. Kalau kita punya jawatan yang tertinggi pun di dunia, kalau ternyata kebenaran dengan orang lain, terimalah nasihat, masukan, panduan, pencerahan daripada orang lain. Supaya kalau kita dalam syarikat kita akan maju. Kalau kita dalam pemerintahan kita akan ditolong dan juga akan dibela oleh Allah Subhanahu wa taala. Satu, memberangkatkan pasukan Sayyidina Usama. Apa kata Sayyidina Abu Bakar? Demi Allah, kalau seandainya kaki-kaki ummahatil mukminin itu dah diruncing, digigit oleh anjing sekalipun, tetap saja aku tidak akan menurunkan bendera perang yang telah diangkat, yang telah diserahkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau suasana Madinah babak belurnya, kacau bilaunya di Madinah, anjing berkeliaran, gigit itu sudah menyalak. Tulisannya apa? Salak buah salak. Menyalak. Yang menyalak. Nah, kalau anjing-anjing berkeliaran sampai menyalak kaki-kaki istri baginda Rasulullah SAW, tetap saja aku tidak akan turunkan bendera perang itu, tetap saja pasukan Usama akan aku berangkatkan. Dengan begitu tegasnya. Jadi Sayyidina Umar risau, para sahabat takut. Ini kita dalam keadaan huru-hara seperti ini, kalau pasukan diberangkatkan, macam mana keadaan kota Madinah? Pendek kata, pasukan tadi diberangkatkan, Sayyidina Abu Bakar bimuqaddimati, pada orang yang berada di barisan depan, yang memberangkatkan, yang melepaskan, yang mengucapkan wada kepada pasukan tadi itu. Kata Sayyidina Usama, ya amiral mu'minin, ya khalifah Rasulillah, naik kuda. Sayyidina Usama muda kan, panglima perang nih, panglima perang yang Nabi kita lantik. Sayyidina Abu Bakar ada, Sayyidina Utsman ada, Sayyidina Talha ada, Khalid Walid ada, Sayyidina Khalid ada, Sayyidina Sa'ad, semua panglima perang yang pernah Nabi kita lantik. Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas, siapa yang tidak kenal dengan beliau, orang yang pertama yang menggunakan peralatan perang fisabilillah. Siapa yang tidak mengenal dengan keberanian daripada Sayyidina Utsman, Sayyidina Umar, Sayyidina Khalid, Sayyidina Amr, lengkap komplit semuanya. Sayyidina Usama yang Nabi kita lantik itu jadi panglima perang mereka. Jadi ini berarti suatu panduan daripada mukjizat, panduan daripada penghulu para nabi-nabi dan rasul. Sayyidina Abu Bakar ikut serta memberangkatkan pasukan dari itu. Jalan. Silakan naik Tuan Khalifah, naik kudalah, itu berkudalah. Jadi kata beliau, aku juga tidak terkaya daripada kebaikan, itu juga daripada pahala. Aku juga ingin mendapatkan debu-debu rahmat yang bertaburan,
yang bertaburan di langit, yang bertaburan di udara. Tadi pasukan tadi berangkat, kuda dengan atas pincak atas pasir debuakan penerbangan, mereka yang di kampung-kampung tengok, ini kalau bukan pemerintahan yang kuat, tak akan mungkin pasukan seperti itu diberangkatkan. Akhirnya keberangkatan pasukan tadi itu membawa rahmat dan kestabilan politik, kestabilan keadaan di kota Madinah. Kata orang-orang yang tadinya mungkin besok kan murtad, maksudnya tak jadi murtad. Besok kena keluar apalah. Susah begini, dah lompat politik aja lah, apalagi dapat tawaran, besok belum tentu dapat tawaran. Bayar sampai 1 juta, 2 juta, kan orang melompat politik itu kena dapat tawaran. Kalau melompat kepada politik kecil, untuk apa menang, tak bakalan. Mesti melompat kepada politik besar. Pernah dengarkan, lompat ke UMNO kah, melompat ke PAS-kah, kenapa kena dengan bayaran? Atau atas pertimbangan-pertimbangan yang ketara. Jadi yang tadinya cadangan nak keluar, tak jadi keluar. Yang tadinya mungkin nak buat kerusuhan, tak jadi buat kerusuhan. Kenapa? Ini menunjukkan pasukan ini kuat. Yang pertama, berat tuh. Kenapa jadi berat? Karena Sayyidina Abu Bakar 4 menit berhadapan dengan orang ramai. Yang hebatnya, kalau kita buat keputusan, menteri sokong, kemudian dengan istana sokong, raja-raja semuanya mendukung, tuh khair, aman. Yang ini enggak. Beliau bersendirian saja sebagai khalifah di hadapan rakyat semuanya. Bimapin kibar sahabah. Tapi dengan kenekatan, nekat sungguh, itu yang pertama. Itu satu tindakan Sayyidina Abu Bakar yang tidak dapat dilupakan. Tidak akan mungkin lenyap dalam paparan sejarah, menstabilkan keadaan umat dan juga agama pada saat ketika itu. Satu statement yang abadi, ucapan daripada Sayyidina Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu, ayang kusudin wa ana hayy. Riwayat, ayang kusuhadadid wa ana hayyun baina adhurikum. Apakah agamanya akan berkurang sedangkan aku hidup antara tengah-tengah kalian? Oh, kata Syekhuna Syekh Abul Hasan An-Nadawi rahimahullah ta'ala wa radhiya anil jami' an masyayikhina bidin, riddah wala Abu Bakar laha. Kemurtadan tapi tidak ada Abu Bakarnya. Seperti kemurdatan pada masa-masa berikut. Yang pada saat ketika itu baru gejolak akan murtad, tersekat dan terhalang dengan ketegasan daripada Sayyidina Abu Bakar. Sekarang siapa yang ngalang? Dinasihati lagi, bantu ngisi borang. Bila nak tukar nama bahasanya, tukar nama, atau tukar agama kah? Bahasanya apa? Orang yang nak murtad tuh. Tukar nama, ganti IC. Tukar nama, rumah agama, tukar agama. Sanggup carikan nanti akan bantu. Berikan borangnya, bantu ngisikan. Yang bantu pun juga murtad juga kalau secara hukum. Ar-ridha bil kufri kufur. Yang itu terhalang. Ridha wala Abu Bakar laha. Satu risalah ditulis oleh Syekh Abdul Hasan, kemurtadan yang tidak ada Abu Bakarnya. Kalau masih ada Sayyidina Abu Bakar, maka agama akan tetap stabil. Atau dengan slogan kita, dengan slogan yang beliau slogankan, ayang kusuhadadin, apakah agamanya akan berkurang pada saat ketika aku masih hidup? Satu, Jaishu Usama. Demi Allah aku tidak akan menurunkan bendera yang telah diangkat dan diserahkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, kita ahli riddati, memerangi ahli riddah. Itu juga tidak pernah berlaku. Orang murtad diperangi. Sayyidina Umar di antara daripada yang memprotes. Ta'lib dulu. Satu padukan hati, jinakkan orang. Bagi mereka sokong kita itu apa? Peraturan. Baru masuk Islam. Tahajud, jangan lupa 11 rakaat. Kalau mau yang lebih abad 13 rakaat. Puasa Senin Khamis, puasa awal Muharram, puasa awal Rajab. Jangan lupa Ayyamul Bid. Cina dengar bakalan dikhitan pun tak jadi masuk Islam dia. Apalagi suruh tahajud, khatam Quran, baca hizib Nawawi, baca hizib Abu Hasan Sadri, baca hizib Darul Ala. Itu gimana orang? Orang begitu nak masuk pondok saja udah gemetaran dah. Katanya di Pondok Anwar Mahabbah atau di Pondok Anwar itu program zikirannya saban waktu. Subuh ada zikir, tengah hari ada zikir, asar ada zikir, maghrib ada zikir. Saban malam baca surah Tabarak dengan surah Waqi'ah. Kemudian tahajud wajib, naratan kalau terlambat. Itu begitu dengan informasi itu saja.
dapat balik dah. Tak jadi datang daftar kan? Cari penuh lain je lah. Begitu lebih kurang ceritanya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi yang penting sekarang ta'liful qulub, menyatu padukan hati. Itu yang kata Sayyidina Abu Bakar, akhawarun ba'dal Islam ya Umar. Apakah kau jadi pengecut? Tidak berani menjekat orang-orang yang murtad. Allah. Yang sehingga pada waktu bila gerakan pasukan untuk memerangi gejolak orang-orang yang murtad, itu yang membuat akidah umat jadi stabil. Dikatakan dua yang bersikap seperti itu, Sayyidina Abu Bakar pada waktu Nabi kita wafat, dan Sayyidina Imam Ahmad bin Hambal pada zaman Khalifah Amin, Ma'mun dan Al-Mu'tasim bila dalam mempertahankan akidah umat. Qala wa qital ahli riddati, dan juga memerangi ahli riddah. Wa mani'i wa qitalu mani'i az-zakat, yang tidak mau mengeluarkan zakat, sebab kata mereka zakat kamu itu adalah sedekah itu kepada Nabi, tapi kalau Nabi sudah tidak ada, mereka sudah tidak mau mengeluarkannya. Kata Sayyidina Abu Bakar, wallahi law mana'uni iqala ba'irin kanu yu'aduna ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam laqatatum ala zalik, demi Allah kalau mereka enggan untuk menggunakan seuntai tali iqala ba'irin, seuntai tali onta yang dulu mereka bagikan, seuntai tali unta itu kepada baginda, aku akan perangi mereka. Allah sebutkan di dalam Al-Quran, zakat dengan salat tidak pernah terpisah. Alladzina amanu wa amilus shalihat wa atuz zakah, haqimus shalah wa atuz zakah, tak pernah pisah antara dua itu. Aku akan perangi siapa yang memisahkan antara zakat dengan salat. Akhirnya pun juga membuat suasana dan akidah jadi stabil. Okey, dua lagi. Qala, satu tampidu jaisi usamata, yang kedua qitalu ahli riddati wa man zakah, yang ketiga wa qitali Musailimatil kadzab, yang mengaku menjadi nabi dan rasul. Qala, yang disebut dengan, ada peristiwa disebut dengan hadikatul maut. Itu berlakunya di zaman Sayyidina Abu Bakar. Pada waktu Sayyidina Abu Bakar mengantar pasukan, maka pada saat ketika itu ada Sayyidina Zaid bin Sa'ad, lebih kurang nama beliau seperti itu. Waktu kita sudah habis 3 menit saja. Jadi setelah pasukan itu berhadapan, ternyata pasukan pengikut daripada Musailimatul Kadzab ini berada di satu benteng yang kuat, yang susah untuk dikalahkan atau susah untuk dirubuhkan. Jadi bergelimpangan mati pasukan daripada sahabat, pasukan daripada Sayyidina Abu Bakar yang diberangkatkan pada saat ketika itu. Mereka mana membidik dari atas, kita di bawah. Senang tembak ke bawah, senang tembak kata luput. Atas turun ke bawah lebih mudah menurunkan daripada menaikkan. Naikkan berat, turun senang. Tapi boleh lompat saja. Manjat pokok kelapa yang walaupun ketiganya hanya setakat dalam 3-4 meter, lambat. Tapi kalau anak terjun, lah naik, lepas sudah. Tak payah pikir, dah jatuh dah. Patah tak patah itu cerita lain lah. Seperti itu. Ya Allah ya Arhamar Rahimin. Dikata salah satu daripada sahabat, kalau begini keadaan kita akan kalah, maka pasukan Musailimah yang terkumpul dalam satu benteng, dalam satu tempat yang sangat-sangat kuat, meminta supaya diletakkan di ujung Al-Manjanik, letakkan ujung pembom penghancur bangunan, itu namanya Al-Manjanik, letakkan di ujung supaya aku nih, kan ada jenis timbangan, letak manusia atau letak apa sini, letak apa sini, langsung kita tekan, bong, bong. Jadi minta dilemparkan. Ini bukan diletak di ujung Manjanik, diletakkan di ujung tombak yang terbesar, kemudian dilemparkan. Oke, 1, 2, wow, bukan anak panah, manusia. Gitu Sayyidina Zaid tadi sampai ke dalam, pang, putus. Kalau kedengaran takbir daripada aku, udah langsung serbu pintu gerbang istana mereka, pintu gerbang pertahanan mereka. Jadi Sayyidina Zaid bin Sa'ad bin apa ujungnya, kurang ingat. Jadi pada saat ketika dilemparkan ke dalam benteng, termasuk ke dalam beliau main pedang. Nanti seperti dalam film-film lah, yang pendekar-pendekar yang tak pernah kalah itu nembaknya sendirian ya. Tapi pistol banyak, ada di belakang, ada di sini, habis. Ambil lagi, kalau habis pun ambil yang punya musuh. Orang nembak
didik pun tak kena. Dia nembak sambil lari. Sambil lari, sambil berlungsur, belakang, tanah apapun, tembak belakang kena juga. Macam itulah dengan Sayyidina Zaid pada saat ketika itu. Sehingga setelah kedengaran takbir, apa yang berlaku? Pasukan masuk. Di dalam itu ada terdapat tidak kurang daripada 40.000 orang prajurit. Itu disebut dengan hadikatul maut, taman kematian. Tinggal pegangkan saja lagi. Semuanya 40.000 terkumpul di dalam benteng. Yang pada saat ketika itu para sahabat Nabi, pasukan daripada Sayyidina Abu Bakar memainkan peranan mereka untuk menyerang atau juga untuk membunuh mereka, sehingga sampai menjadi julukan dengan hadikatul maut. Itu pasukan Musailimatul Kadzab. Dan juga diantara daripada yang terpenting Jam'ul Quran. Allahu a'lam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin.